Ronjit Ronghang kangdat dam pen ingbodetpo ahem asor atum manghu phrong. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency Dongkamukam outpost angkang arlo Uttar Bali Ronghang arong asar Robiram Ronghang arong amekar Khorsing Ronghang asopo Ronjit Ronghang arta 30 West Karbi Anglong pen Mon District along kangdat damji aphan Jangmi chiklo niphai 14 arni hem pen barsi hadak arnisi anke sai klemdun longlo. Lapen det aphi kopi koson pen none alangli manghu tusi damtap damphru pen amat sai keklem adim along pen niphai 17 arni pen katjui pusi hadak klem rapet arisangho atum pen pachinipon. Lasi Ronjit Ronghang a-ik pen tame hamphang asong atum pen kedanglok angtan kedo atum tame alangliphan theklong abang aling atum tame bangso number 6000656706 along nangpachinivek tha pusi ahemtun atum pen choningri padopon. Athe alangli ingbodet pu pen nelitum hembang isi atum anta chojun thekthe pinlo keboidet pen ajoine chiridun ta thekthedetlo, lasi bangso along nangcherapdunvek tha pusi asarpi pen choningri padopon. Din Teronpi. Lapen arong abang ke? Arong ke Ronghang arong. Arong asar amen ke? Uttar Bali Ronghang arong, Kambura Ronghang. Kopi athe sinte nanglitum non pini labangso achetai along kevang nangkoklo? Nelitum ke neli bong, ako neli bong kachongdat dam pen matha nangledet ma. Laso alam si nangliphan ke ladak hem hongmai along vang thap nai phai. Amen koson ni? Amen ke Ronjit Ronghang. Komantu arni si kedam kebar-iklo dak hem pen abang ke? Kebar arni atarik abang neli ke neli bang le ma. Tarik 14. Tarik 14 arni ta. Itum ke lapulo kachiningridunji aphan ke KSA itum ke nahok le do nahok le dam sita. Laso amonit aphan ke nangpalongpivek tha pu alam si nelitum ke nangchiningri. Alam abang ke. Son Ronghang. Mat non KSA itum ta nang bong aphan nangpalongdun tha pu. Bong amen Ronjit Ronghang pu. Palo. Mat ne bong aphan nangripidun tha pusi KSA itum aphan ta neli pen nangchiningri je. Lapuson lo. Mat bong pen ta nangripidun nangji pu laso aphan ta. Theklongledet la nang aphan pi nang.